Bebezelela uvelwano nentshisakalo abahlali baseGqeberha ngethuba bethatha inxaxheba kuhambo olujolise ekuxhobiseni abantu malunga nokuchaphazeleka kwempilo yengqondo yabo bangenamakhaya kwakunye nokunyusa ingxowa-mali yokubanceda. Uninzi lwabahlali abathathe inxaxheba ngabahlali abasele bekumhlala-phantsi. Olu hambo luthatyathwe kwipaka iSt George's nebikade indawo yokuncathama kwabo bangenamakhaya kwesi sixeko. uRonnie Nodi waseMgungundlovu KwaZulu-Natal noneminyaka engama-50 ubudala uthi yena nabantakwabo bathathwa ngoonontlalontle kunina wabo wayesebenzisa iziyobisi ze basiwa kwikhaya lokugcina abantwana. Uthi wabaleka kweli khaya esakuba neminyaka eli-16 ubudala ze wachitha iminyaka emine esitalatweni phambi kokuba azibhaqe esesiseleni unyaka wonke. Namhlanje uNodi ungumhambisi wevangeli ongumyeni kwakunye notata kubantwana babini kwakunye nomphathi weziko lokululeka abantu abangenamakhaya iMES. Thanks for the opportunity. So we're here in St. George's Park, and it's close to my heart because this used to be a place where I used to sleep at night. I was born in a children's home. Well, I was born into a family of destruction, ended up in a children's home, and had to, fight with other kids and stuff to get love and care and attention, all that kind of stuff, because you've got needs as a child, and so you get influenced in many ways, and I made decisions that were bad. So when I was 10 years old, I started drinking. By the time I was 16, I was a drug addict and never studied at school, wasn't interested, and then had run-ins with the law and ended up being sent to a reformatory school. uNodi uthi uluntu malubaniki indlebe abantu abahlala esitalatweni endaweni yokubanika amalizo. Just that the community actually help those people by stop giving them handouts. Don't give them money. If you're going to feed somebody, have the meal with them, find out what their name is, and then refer them to shelters and centers like MES, where we can deal with the underlying issues and we can start helping those people. Phakathi kwabathathi inxaxheba bekukho uRomeo Trumpeter owakhuliswa ngumakazi wakhe noneminyaka engama-37 ubudala. Yena uthi ukuhamba nabahlobo abangalunganga kwamqhubela kubomi bokuphila ngeziyobisi nokuhlala esitalatweni iminyaka engaphezu kwe-10. I've been on the streets for many years. First, it started with the wrong decisions at home. I did go home with wrong friends, so it became a problem. So my auntie sold the house, and then after my auntie sold the house, I thought that I had nowhere to go, so I ran to the streets. uTrumpeter novakalise ukuba ukhule ngakwazi ukuvakalisa indlela aziva ngayo, uthi usana olungakhaliyo lufela embelekweni. Uthe ekugqibeleni kwamnceda ukufuna uncedo. Become positive, you have to surround you with positive people. First, decisions. Must make the right decisions. Yeah, and to tell the truth, you can't help yourself. You must let someone help you. You must go to a place so people can help you. Umququzeleli walomsitho nokwangumlawuli we-MES eGqeberha uNadine Dupisani uthi lo msitho ukhuthazwe yi-World Mental Health Day kunye nengxaki abajongene nazo abantu abahluphekayo. Yeah, so yesterday, 10th of October, is our Global World Homeless Day. And so MES as a national company decided that it was a very good opportunity to use that and springboard it and let the community know about the needs of our society and then things that can be done about it. We have a lot of partners, so it's not just about MES, it's just about creating awareness of people's living circumstances and then what we can do to help them and to change lives. Yeah. Lo msitho ububanjwe okokuqala kwesi sixeko yaye iMES ithi iza kuqhubeka ubamba lo mbutho uthi injongo yawo kunyusa ingxowa-mali yawo ukuze ukwazi ukuqhubeka nokunceda abantu abangenamakhaya ngokubanika indawo yokufihla intloko kwakunye nokuphuhlisa izakhono zabo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndingusisipho Mdiki eGqeberha.